Liebe Kolleginnen und Kollegen, in Wien, in der Hauptstadt Österreichs, stand der vergangene Monat, also der Mai 2015, ganz im Zeichen von Akzeptanz, Toleranz und Vielfältigkeit. Rekan tercinta di Wina, tepatnya di ibu kota negara Austria, pada bulan Mei tahun 2015 lalu, merupakan Hari Penerimaan dan Toleransi. An wirklich zahlreichen öffentlichen Gebäuden wurde die bunte Regenbogenflagge gehisst, die ja als internationales Symbol für die Lesben- und Schwulenbewegung gilt. Auch an vielen Ampeln, vor allem im Zentrum von Wien, wurden die Figuren geändert. Das heißt, jetzt sind nicht mehr einzelne Menschen auf den Ampeln zu sehen, sondern Pärchen, und zwar in allen Konstellationen. Also Frau und Mann, Frau und Frau und Mann und Mann. Keragaman berbagai bendera pelangi berwarna-warni dikibarkan di banyak bangunan umum, yang merupakan simbol internasional untuk gerakan lesbian dan gay. Terdapat juga banyak di banyak lampu lalu lintas, terutama di pusat kota Wina menjadi figur. Kini telah berubah. Itu berarti sekarang kita tidak akan melihat orang lajang di lampu lalu lintas, tetapi melihat mereka sebagai pasangan, yaitu wanita dengan wanita atau pria dengan pria di perkumpulan orang-orang. All diese Aktionen und noch viele weitere wurden durchgeführt, vor allem wegen zwei großen Ereignissen. Erstens wurde heuer bereits zum 23. Mal der Liveball im Wiener Rathaus ausgetragen. Und der zweite Grund war der Eurovision Song Contest, denn auch der fand dieses Jahr am 23. Mai in Wien statt. In einem anderen europäischen Land wurde im Mai ein ganz anderer Schritt für Gleichberechtigung und gegen Homophobie gesetzt, nämlich in Irland. Dort fand am 22. Mai 2015 eine Volksabstimmung über die Einführung der gleichgeschlechtlichen Ehe statt. Semua tindakan ini dan masih banyak lagi dilakukan karena dua hal, yaitu dua peristiwa besar. Pertama, gerakan Liveball yang ke-23 diadakan di kota Vienna tahun ini, dan alasan kedua adalah kontes lagu Eurovision yang bertepatan pada tanggal 23 Mei tahun ini di Wina dan di negara Eropa lainnya. Langkah yang diambil oleh negara Irlandia pada tanggal 22 Mei 2015 sama sekali berbeda dengan negara Eropa lainnya, yaitu untuk persamaan hak dan melawan homofobia, sebuah referendum tentang pengenalan pernikahan sesama jenis. Alle Iren, also alle stimmberechtigten Iren, stimmten also darüber ab, ob in ihrem Land die Ehe für Homosexuelle ermöglicht werden sollte oder nicht. Denn in der alten Verfassung von Irland war die Ehe als ein Bund zwischen Mann und Frau definiert. Und in Zukunft sollte eben dann das Geschlecht der Ehepartner oder Ehepartnerinnen einfach keine Rolle mehr spielen. Irland selbst war vor dieser Volksabstimmung dann etwas gespalten. Die Regierung und alle großen politischen Parteien standen hinter der Volksabstimmung und sprachen sich für die Einführung der Homo-Ehe aus. Gegen die Zulassung der Eheschließung für gleichgeschlechtliche Paare hatte sich vor allem die Kirche, die katholische Kirche, eingesetzt. Und bereits am Tag nach der Volksabstimmung stand dann das Ergebnis, obwohl noch nicht alle Stimmen ausgezählt waren, bereits mehr oder weniger fest. Das Ja der Iren war ganz deutlich. Eine Mehrheit von 62% hat sich für die Gleichstellung von homosexuellen Paaren ausgesprochen.
Mereka semua atau warga Irlandia berhak memilih apakah memungkinkan jika diadakan pernikahan homoseksual di negara Irlandia atau tidak. Karena dalam konstitusi lama Irlandia, pernikahan didefinisikan sebagai persatuan pria dan wanita. Dan di masa depan, jenis kelamin pasangan Anda tidak terlalu bermasalah. Irlandia sendiri sebelum ini ada pendapat pro dan kontra terkait masalah ini. Pemerintah dan semua partai besar berbicara dan mendukung referendum yang memperkenalkan pernikahan sesama jenis. Terutama Gereja Katolik yang secara khusus mengkampanyekan persetujuan pernikahan untuk sesama jenis meskipun tidak semua suara dihitung. Ya, orang-orang Irlandia serius dalam hal ini. Mayoritas 62% mendukung adanya kesetaraan bagi pasangan homoseksual. Diese Volksabstimmung war jetzt aus zwei Gründen etwas ganz Besonderes. Einerseits ist Irland, wie bekannt ist, ein sehr stark katholisch geprägtes Land. Das zeigt sich zum Beispiel auch an der Tatsache, dass in Irland Homosexualität noch bis 1993 unter Strafe stand. Und das Ergebnis der durchgeführten Volksabstimmung zeigt jetzt ganz klar, dass die Kirche in Irland an Einfluss verloren hat. Das zweite Besondere an dieser Volksabstimmung ist, dass Irland nunmehr das erste Land ist weltweit, das die gleichgeschlechtliche Ehe per Volksabstimmung einführt. Denn obwohl weltweit bereits rund 20 Länder das volle Eherecht für homosexuelle Paare ermöglichen, wurde es bisher in keinem Land per Volksabstimmung, also wirklich durch das Volk, eingeführt und beschlossen. Ich als Österreicherin denke mir nun, dass es auch hier in Österreich an der Zeit wäre, statt symbolischen Gesten, wie es eben diese Ampelfiguren sind, wirklich sinnvolle Schritte zu setzen für die Gleichstellung von homosexuellen Paaren. Herzlichen Dank für eure Aufmerksamkeit. Referendum ini sekarang menjadi suatu yang sangat istimewa karena Irlandia terdiri dari dua sisi. Di satu sisi Irlandia adalah negara Katolik yang kuat, juga bisa dilihat pada faktanya misalnya bahwa homoseksualitas di Irlandia masih meningkat. 1993 dihukum dan hasilnya menunjukkan referendum yang diadakan jelas bahwa gereja Irlandia yang kedua telah kehilangan pengaruhnya. Khusus tentang referendum ini bahwa Irlandia sekarang adalah negara pertama sesama jenis di seluruh dunia. Sebelum terkenalnya dengan populer mungkin sudah dari 20 negara di seluruh dunia, hak untuk pasangan homoseksual itu tidak dimungkinkan di suatu negara yang dilakukan benar-benar melalui masyarakat yang memperkenalkan dan memutuskan. Saya sebagai orang Austria hanya berpikir sendiri, ini juga terjadi di sini di Austria. Alih-alih gerakan simbolis, waktu akan seperti lampu lalu lintas ambil langkah yang berarti untuk kesetaraan pasangan homoseksual. Terima kasih atas perhatian Anda.